ya Bang Pomen. Buat apa nih bos? Texas kan. Untuk apa Project exhaust cutting standard THM 32 mm. Tuh dia, exhaust sudah lepas. Waduh, berat betul. THM piping cutting standard, boleh PNP. Gimana sensor? Oh, tinggal PNP cuncun. RFS THM TNP, cuma auto sensor dari luar udah dari sini ke sini jalannya hujan di luar. Ada rapat sedikit. Start.